Dia 3 di october nos tin un activacion urbano na San Nicolas. E titulo di actividad nos ta yama Di Pariba Urban Culture. E ta un concentracion di talento di pariba di brug, conforma pa tres tattoo artists, tres barbera muhe y 12 barbers. Esaki ta un proceso di activacion economico pa frame San Nicolas como un destinacion caminda pueblo di Aruba por haya diferente servicio. Nos doel como fundacion ta pa crea art and community projects y tambe estimula y tambe resemantisa e concepto con henter Aruba y mundo henter ta percibi San Nicolas. San Nicolas ta mas cu e Red Light District. San Nicolas ta mas cu e oil refinery remains cu nos ta wak riba caya. San Nicolas ta un destination cultural cu ta e compendio di 77 nacionalidad cu nan ta biba armoniosamente na San Nicolas y esey ta e doel di actividad aki. Perform talento urbano cu por diversifica e oferta di San Nicolas como destino economico pa Aruba. E barberonan, e barberanan y e tattoo artist lo perform nan talento creando hairstyle in riba espacio publico. So e barber ta laga su lugar, su business y ta bin riba caya pa showcase su talento y tambe pa diversifica su oferta y vooral e servicio cu e ta duna. Mi ta wak algo grandi, algo bon pa San Nicolas. So, esey ta loke nos mester riba, no? E ta algo diferente, hopi hende no ta hasi. Anto, mi ta contento cu esaki ta pasando. E ta algo hopi grandi pa San Nicolas. E ta algo cu lo yuda hopi, cu nos por yama hende di Playa, hende di diferente distrito pa bin, akinan y tuma nan pela nechi y bin serca mi brother akinan, nos lugar di cultura, cu tin algo diferente na San Nicolas, cu no tin mucho di dje rond di Aruba mes. Mi ta un barbero pa hopi aña, pa casi 30 aña y mi ta hasi tattoo tambe como hobby. Dus pa e evento cu bay tin, mi ta bay hasi tattoo pa mustra mi talento di tattoo y mi ta bay pela tambe cu design den cabey cu hopi hende no sa tin. Dus ja, mi ta bay bin cu par di artenan cu un tiki apart. Como ne? Y ja, den e cu e evento cu bay tin, mi ta bay bin cu mi crew, paso mi tin mi crew, tambe cu ta traha cu mi na One Love Barbershop y nan tambe ta hopi bon barberonan y hopi bon artistanan di tattoo tambe, dus nan tambe ta bay mustra nan arte e dia cu bay tin e. Ami ta invita pueblo di Aruba pa bin acompaña nos di diabierna awo, 3 di october, na un gran evento cu bay ta na Caya Grande San Nicolas, cu bay ta un evento pa nos mustra nos talento como barbero y asina mustra diferente tipo di producto y para que las personas también entiendan y vengan. Mi ta invita pueblo di Aruba, hende di tur distrito, di tur skina, di tur buraco di Aruba, bin San Nicolas ariba dia 3 di october, cuminsando for di 7 or te 12 or, pa presencia un actividad unico, cu ta showcase tattoo artists, barbers y dos auto di parti di grupo Los Musicólogos Aruba.